Poilano chini kok tuma thumnai ro hamai mariwo chini tini je philbri sibri je chini kok brok yasak soma salno tei chini ro je Ramchandra gat constituency ni bising sing chini kok brok salno palale mani o chini kok tuma thumnai ro chini o phaiman jama bagai tai sing hamai mariwo jot to chini tipara sarngno lukurong no to phono hamjak di tai thancha ka hindi je chini kok brok salno kaham ka chini mani kok no kaham ka palai dei kaham ka tong thokcha thokai tong na bagai chini mani kok kha lai nang kuma kok chini tipra hasteni je tipra sarngno mono ang koimung chini mo kok brok salno kaham ka palai tong thokcha thokai thanglai na bagai norong mo tinim bo jaga khlaija khamo panda chini o panda khlaija chini Ramchandra gat constituency bisingo chini Baijalbari sabnal ni je nokhlawa singmo kok brok salno sing palai lekha hasten lukurong no tai kun kok sana Hostel kurang no kok kesana musungo haidi sotono chini mani kok no sadi chini mani kok no sidi chini mani kok no pirdi dei tong kat to ka chini mani kok no sawi tam ninga kai chini mani kok no chini hani kok omono sung do parang no balu kurang no kok no diri saran musun ni sinimung ani sinmung kai YTF General Secretary Central Committee bumung khai Dhananjay Dev Burma